All right, Dave, Constashib, de dhéanamh gachar cearcalóir. Yeah. All right. Well, craig me two slash. So it's Misha Cuán de Barra. Mar dúirt Tomás an sin. Is Oli me, is Réalteolaíocht me. Agus aniu be me gláir live Faoi Spás, Réalteolaíocht, Satelliti, agus an áit atá ag ortír an san arná Spáseolaíocht aniu en. So, I'll tell me Dre, Kermit two slash. So just focal beag fum, is as bhaile clé me, mar thuúlaisibh. Agus drastal me Gaelscoil dar bhanam Cláistón in Iescart áclia. Agus an sin a bhór me an ghrá tágam don mata, agus an éiseach, agus an Gaelge tágam. Agus iní sin, le me rá go Cláiste Ollscoil bhaile áclia, agus chrícní me céim san astrophysic, agus máistreacht san astrophysic. Iní sin, chaf me seall ag obair Harlard de Gníomhaireacht Spáis na hEorpa. Agus Faoi láthair, tá me mon doctoracht ag déanamh stair gáma-gathach, ní híad bhar gáma-gathach, agus ag tógáil satelliti chun na rudí seo bhrá. So, fili me na gáma-gathach again second. Ach, dús, tá me géirí leir live faoi satelliti, cadíd agus cadíd na húsáidí tá acu dúan mar ghaoine. So, Dá létha I bhoclóir cad a satellite ann feicá rud chuirsí is mar aon chorp atá bhíthis a chorp eile. Anybody that's in an orbit around another body. So dá bhrí sin is satellite an gealach agus ag dul timp an down. Satellite an down ag dul timp an gréine. Ach, is cumlam faoin na chorpna nádortha sin. Whatever. Tá níos mó sim agamsa sna cín atá dhéanú san duine. Na satellite atá déanta agan agus curtha spás. So tá cúpla sampla agam an seo. So bhán an seo feicimid JWST agus Hubble, so is gá telescope spásaí sin, space telescopes. An seo tá an stáisiún spás idirnáisiúnta. Trasná sin is satellite dar bhanam Galileo, is agus soláthraíonn an mission Galileo GPS don Europe. Agus soláthraíonn sin tá arsad a hain an ceann atá. An satellite is far lom, Reynos. So, cadí na húsáidí. Well, is féidir an brathnú nuas ar an down. Is green graph I seo the Eiscart na Franca, feicimid Nice an sin, agus Monaco sús an sin, agus Glock mission dar bhanam Sentinel an green graph seo. Agus an aimimetág Sentinel ná stadar dhéanamh ar Fásra, agus Plandaí, agus Lehead, agus Talamhaíocht, agus sin kind of ceannas na príomh aimimena atá ag roiint an satellite an sin. Tá na mílta satellite hús sin ag déanamh stair ar ornán. So, cúpla sampla ná Talamhaíocht agus Fhisic, planál Cathracha agus Lehead. Soláthraíonn siad an Idirlín dún, so seans go thuúla faoi Starlink, an aimimetág ag Starlink ná an Idirlín a láthair go áitna argúilta nach bhfuil an Idirlín acu. Monitoracht ar thubaistí nádortha, so an cuiban live an Japan, gáhíle sa haindé, agus an tsunami a bhúla, agus cruinne talún agus a lehead cumá. Agus le déanaí soltún rá ceantracha na bhfuil chogaí ar siúil, so trasna sa Palestine agus an Ucrán. Agus tar nó I réomhásnéis na haimsre, so úsáid an met ar an satellite ar bhain an meteo satadóié chun na réomhásnéis a chuma le linn na seachtaine. Agus, look, is achfanín tuí seo, úsáid an Idirlín agus úsádam na réomhásnéis na haimsre a léimiid. Ach, is Réalteolaíocht me, so tá níos mó sim agamsa leis na achtarí atá amach an sin sa spás. So, Glock JWST an íomhá seo, so James Webb Space Telescope. Agus an tanamatá ar an structúr seo, no, the pillars of creation. Is íomhá chaú lei seo, Glock Hubble an picture den áit seo cúpla seach na hin, or not seach na hin, cúpla bliain na hin. Agus is íomhá raising to nua seo, Glock JWST. Agus is tá sim ag Réalteolaíocht san áit seo, tuisgur is áit ina chruthítar réalta nua. So, gobunúsach is just deanach agus gás, croch a hart sa spás. Ach, is an sin ina chruthítar na réalta nua thugann solas agus na elementí dúan sa Chruinne. Agus sin ceannas na aimimna atá ag na satellite seo atá ag féic amach go spás. Tá ceisna oscailta, tá na mílta ceisna oscailta faoi spás. Agus cúpla sampla ná chuna sa dhéantar
planéad agus réalta sa Spás, so tumas ag seasamh ar an dain ach carhas a tháinig sé. Conis a chroithítar an Chruinne, so seans gur thuúla si faoin olfléisc, the Big Bang. Cad a háirlas na nóméid na second, na blianta i ní na holfléisc sin. Agus támad an ann ólas á faoin am sin leis na satellite seo. Carhas a tháinig na elementí troma, so aine tá cabh fáine, nó aine bhfuil gohan acu, so palladium ibar ngohan. Níor tháinig sé ón dain, tháinig sé ó crílóir réaltra, agus nar phléascan siad. Scop an phléascán na elementí sin ar fud an Chruinne. Agus cumála sin dúfol agus curpanna foréig na eile, so rudí mar hampla neodrone rail, neutron stars, no dúfol, tá na géirí star dhéanamh orthú, agus is féidir leis na satellite seo. So, is achfaníd an sco iad satellite dor Chruinne imstar dhéanamh Agus níos luaigh mé gáma-gathach, so na rudí seo ar anam gáma-gathach, gamma rays, agus an taighde tá ar siúil agan I UCD ná satellite a thógáil chun gamma rays a bhrath ó Spás. A cadíd. So, okay, Tomad, chun just pís beag óliacht dhéanamh ar fa second, just nábí bhar, béisic bra. Is feicimid an spectrum electromagnétic an seo. Agus is cinál léirscéile den solas atá agan sa Chruinne. So, I lór an seo, an báibáistí seo, sin an solas updúil, sin an solas tá in eice dúin mar daoine. So, tu sé bhéic an dúrbh, agus féidir sibh sé eicáil, mar dheall ar an solas atá ag dul imthúla. Ach, tá annachcuid cinálcha solas eile, agus brat sé go hilas go thomláin ar an bhfuinnimh atá ag na taimhte solah, the energy that the light has, athraíonn sé an cinál solas sa feicimid. So, an seo, tá radio agus infrahearg, an radio ceann céine, tá bhar an glúisteán, is cinál solas é. Just solas le níos lú bhfuinnimh ná an gná solas tá an ardímpel. Infrahearg, cosú leis na spéiclí infrahearg, feicintú ar CSI ag lead. Agus ar an tíomh eile, tá an solas le níos mó bhfuinnimh, more energetic light. Agus ar dús tá X-gathach, mar bhrisin tú cnámh agus taonn tú go dtí an ospidéal. Fáin tú X-gathach, is cinál solas é, sin an tainrod. Agus ar bhór an seo, tá na lads, tá na gáma-gathach, an solas is fuinniúil sa Chruinne. Ach, just not in orbit, it's just cinál solas é. Ach, tá sé deacair fécint ar gáma-gathach tuis go bhfuil an méid sin fuinnimh aige. Na hábhar atá timpealú an éadach an sin agus aimid agus an talamh, tá sé go hilas go thomlan tréhearcach go gáma-gathach. Just taonn si díreach tríd aon ábhar mar sin. So ní féileann go ná cameraí úsáid chun na rudí seo a bhrath. Fili mé ar sin again second. Ionach tá annachcuid cinálcha solas a cadíd céim fór ar chumlinn faoi sin. Is feicimid the Crab Nebula an seo, a réaltnéal an fuirtán. Agus is íomhá Hubble é seo, íomhá uptool, so optical image. Íomhá álan é. Just tá an structure an eáil, an deanach agus an gás agus an solas ag seachtmhaith. Ach, tuisgur íomhá uptool í seo, ní sé cuid amhád an scéal. So, bhain we úsáid as na bandí, so the other bands of light, sin an íomhá ón slide dhearnach, ach, bhain we úsáid as na cinálcha solas eile, tá scéalt go thomlan difriúil a feiceáil. So, sin an radio an sin, X-gathach, is bralam an Greengraph X-gath, tuis gur féidir leat an neodrone rail to lór an réaltnéal a eicáil. So, chun, má tá déanamh stáir ar chorp sa Spás, chaithmid na bandí ar fád úsáid chun an scéal omláin a hiiscint. Agus mar méid tá sim agam sna gáma-gathach, agus an cúisbh sim agam sna gáma-gathach sin ná bhfuil siad buintach leis na próséis fuinniúla sa Chruinne. So, éon átain bhfuil annachcuid fuinnimh be gáma-gathach. So, black holes, neutron stars, na átainna kind of timpeall na chorpanna sin tá gáma-gathach le feiceáil. Agus, ceantas na heachtarí a dhéanamh sa stair air ná rusin na gáma-gathach. Agus is nihí an átíd seo.
Gobonúsach is splancan iad, just flashes. Agus torlíonn siad hart Ursula, hart tagann siad ó chuile áit sa spéir, so níl éon tróceart, tagann siad ó chuile áit. Agus ní an siad an seo ar maybe second no-go. Hart sin, so tá siad is splancan an garad iad. Ach nuair torlíonn siad tá siad níos gile ná aon rud eile sa spéir. So tá níos mó cuacht acu ná aon rud eile sa spéir. Agus fecin man seo sin an Milky Way an sin, agus nuair a phléascan an rush sin, an gamma-ray burst seo, tá siad níos gile ná aon rud eile sa spéir. Ach ní féile ní d'eáil, tá go bhfuil siad sna gáma-gathach. So tá siad do eice dúin, ach tá urla sí agan atá ná iad a bhrá, agus tá siad is achtarí anas himúlaí iad. So tá na géirí starter dhéanamh orthu. Agus Cruinne iad i ngábhealach, so dús an céid lí ná ulnova, supernova. Nuair aon réaltra ulmhór a bás, so tá na gléir faoi réaltra tá níos mó ná de or níos mó ná or an rion. Nuair a phléascann siad, chuireann an ulnova gá sruthanna gáma-gathach amach an sin, so feic ó bun agus bór, agus sin na splancanna eicmid. Agus comála sin, bailach eile na Cruinne iad ná nuair a bhualann gá chorp trom dlú le chéile, so nuair derm trom agus dlú, dense compact objects cosú le neodrone réalt, nó dúfol. Agus nuair bhualann siad le chéile, chruthítear dúfol sa lóir, agus scoiltear gamma-ray burst ón agus bór ón dáfol. So is achtarí an foréignach, very violent, tá an chuid fuinnimh á scoile, agus is achtarí tá ansim ag réalteolaí tuisgurt, si cinál exotic, tá muid géirí brathnú orthu. So híntaach, tuigimid gamma-rays, tuigimid satellite, ach chun san dhéanamh stair ar na rudí seo, chun chuirmid an dá ábhar sin le chéile. Well, seo sad a hain, agus sé sad a hain an chéad satellite airnach. So sin fuair an sin, tá bud bunathe i UCD, sin mise an sin, agus sin an satellite an seo. So tá saoil agam an seo, is CubeSat beag sad a hain. So gléimid CubeSats orthu, tá siad an a bheag, seo an fear méid atá ag sad a hain. 50 centimeter an ard, más hart 2 kilogram. Agus cégur satellite beag is satellite cuachtach tá small but powerful mar artha. Agus tá 3 thuirgnamh bhórd. An thuirgnamh is an cinnas fearlam ná an Gmod, an bhrathadóir gáma-gathach. So luigh mé níos luath gohfuil an cuid is mód na hábhar atá sa Chruinne tréarcach do gáma-gathach, so just taint siad tríd. D'bhrí sin ní féileann gnách camera úsad, beidh siad cosúla picture ghlach de piléir agus é dul tríd the camera, like just tá number go fuinnimh. Ach leis sin, tá bailach in bhfuil ná na rudí seo bhrá. So, I lór Gmod an sin tá ábhar an eisceachtaúil, an spéisialta dar bhanam cerium bromide, agus is crystal is crystal beag, hart an méid sin. Agus nuair bhualann na gáma-gathach an crystal sin, chuireann an crystal splanc beag solas amach. Agus is féidir le Gmod, agus an riomhre atá sad hain, an splanc beag solas a athrú ina shrut electricus, agus leis sin an fuinnimh agus rudí faoin gáma-gath a thos. So, is bailach casta é na rudí seo bhrá, ach is margheall ar an fuinnimh gur gáúin é seo dhéanamh. So leis sin, tá gachar na bheile Imod, sin an cinál chlórfihile atá ar bhór sad an sin, agus is turgnamh Imod atá gúnú so chunas ompraíonn ábhar thermach sa spéis, so thermal materials, chunas ompraíonn siad iad féin sa spás, mar is áit an fuair í spás, agus is áit an te í spás, uair an te gan aim céine. Agus comála sin an tríú ceann ná wave-based control, so is bugara nua a wave-based control atá geannas ar trohíh airsat, so the orientation of airsat. Agus
is bailach nua chun chrósaíomh satellite a rialú go bunúsach. So sin an trí tríal. Agus tá fís beag agam an seo an tá sé. So chuns cnmh olmhór about sad a hain. So Daibrig hart seaca léinn former annach taíocht ó Gníomhaireacht Spáis na hEorpa. Ní aon rud mar seo dainte ag an riomh. So bhí an dulgadí an rialtas, bhí rialtas na hÉireann dlí nua chur a bhaim dúan. Tusk gur gád it dul deagháil leis an UN faoin Spás nuair tá satellití á chur Spás agat. Bhí roiintas na léinn ceadúnas radio all, onas maybe an angel a deagháil sad. Agus mar mé former annach taíocht ó Gníomhaireacht Spáis na hEorpa agus cólachtaí in éireann a thug urlaisí agus hardware dún. So an chéad lá de mí na nullag 2023 churach go Spás sad roicéad SpaceX ó California. So bhí mar fád ag sí UCD an seo aglan downer and annach agad ag dul sús an sin sa roicéad agus annach taighde agus annach obair. So bhí aglan downer and bhí na lads ó RTE an ordímpel leis na Camry agus ní aine ag leirt bhí mar fád ag féic an televis. Ach cúplaúir níos déine former an fís seo. So níos gom an fé libh é seo echo, but just féic an busca gorm an seo. Sin sat ó Scoile den roicéad. Os cion na súlainne agus sin an tíoslinn an sin. But, success. Bhí áthas an downer and bhí chócó sásta le sin. Aráis, tá sat sa Spás an isis agus Cadathorlaíonn. Well, munar bhéilinn leabhar leis is cloc é. It's just, it's a brick, just dul timple an down. So, tá gá ionad rialathe agan. Sin an ionad rialathe mission control imáileach lia a UCD. So tá setup agan seo ligan dún leabhar leis an le sad. Úsáideann sé radio, gná radio. Agus deganá bímad an ann leabhar leis hart chuig sa lá. Tá hard chuig an óméid agan gach lá chun na sunraí a bhálú aon orda a cheola gdí sad. But comála sin, tá stáisiúnile agan I nún Chruinne hí sa géirí a counter Gaeltachta. So tá is áit ar gúilta, so ní léinn interference, ní léinn tá an ann leabhar leis go hán solar, very clearly, hí san sin. Mar ní léinn kind of interference on chathair nó an airfort, nó lead. Agus leis sin, chad é an post atá agamsa sad a hain. So is tá ag tuairt faoi PhD mar ghuirt mé. Ach leis sin is ibrethóir satellite mé. So cinál Timánaí satellite. Tá mé gceannas agus é ag dul os orgín. Agus is gáúin ordathe a cheola gotí an satellite chun postna nó rudí dhéanamh nó turganmh a chur ag réith nó lead. Sunraí a bhálú agus analísí dhéanamh, so is tá dashboards mar seo os ar chóir agus chaithmid brathnú ar na sunraí agus éon fibanna eáil agus a réiteach. Agus an cuid is mód an post is fibanna a réiteach is spás an iachar. Bín fibanna chuile lá agus is gáúin na fibanna sin a réiteach an snach ditan sat an spéir. Ach is ultim rátá sat ag titim den spéir. So níomad róchínta chun cé time a tuairlóí sé, but is tóca an seachan seacún beag an mission Chruinne. So tá sat tar éis bliain go le chaf sa Spás misiún an rathúil a bheith támad chomhródú las, támad an sásta leis, dairí linn sunraí den sco agus turthaí den sco all just an trí turganmh ó ón trí turganmh agus in áire mission an rathúil a bheith. Ach just chun an chaint seo ágáin
chuir mé an Chruinne do aiche ar an chaint seo, mar tá mé léir faoi gáma-gathach, tá siad trí arcach agus ní féile na eáil. Ach chumála sin tá cinál down do aiche in éireann chumá san Arnold Spás. Tá annach chuid rudaí ar siúil in éireann faoi Spás. So heh tionsclaíocht de, tá annach chuid cólachtaí, réaltre agus embryonics, eubódica, tá siad san ag tógáil urlaisí a hain ar na rocéid agus na satellítí. Dus na páistí agus na daltaí bunscoil agus manscoile bhfuil sim acu sa Spás. Tá achfaní ar lína, so tá den múntúirí tá Scoilnet is siomh idir lína eile annach chuid achfaní ní amháin faoi Spás ach faoi airsa a hain comá. An Science Blast agus a Young Scientist na cummórtaí sin tá Bhaint le acu ar an Spás sna blianta le déanamh. Space Week an seach an Spás be sin ag toirliú i mi dhearra fuair. Dí mis agus macórda ag dul timpeall gléir le daltaí manscoile. Má tá sim ag aine starter dhéanamh ar an Spás. Tá i mbeag nach chuile ollscoil in éireann tá cuasa buinte leis an astrophysic nó leis an inaltóireacht aerospace. So an cumála sin i UCD tá máistreacht tá máistreacht ina bhfuil iníonn sibh stad ar Spáseolaíocht agus Teicneolaíocht. Agus chumála sin just chun an rud déarnach rá tá grúpaí agus taighdeoirí agus ólaí atá ag obair le na gníomhaireachtaí Spás timpeall down, so tá anna chuid daoine in éireann ag obair ar son NASA agus ag obair le gníomhaireacht Spás na hEorpa agus grúpaí eile cosúla ESO, the European Southern Observatory. Is grúpaí idirnáisiúnta iad sin agus tá áit mór ag éireann sna grúpaí seo. So má tá sima gobh sa Spás, tá rudí amach an sin in éireann agus béis sé ag fás sna blianta le teacht. So bé muid ag fécant air agus tásúla gom go bheici mé roiintíomh ag obair nó ag úsáid na hachfaní seo. So sin é an chaint tá agam, má tá aon ceisna tám sásta iad a ragart and gur míle.